Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula tempat kediaman maut pada langit yang ketujuh dan pada suatu riwayat pada langit yang keempat. Ya, meunan ka. Jadi maut nyoe watée lheueh geuciptakan baroe nyan kan meukisah ngon Malik Maut, ya, ngon malaikat Izrail. Maut nyoe iduek geupeuduek lé Allah Taala nyang ka meusapat ngon malaikat nyan adalah di ateueh langét nyang ketujoh. Bak saboh riwayat adalah di ateueh langét nyang keupeuet. Nyan dua boh riwayat. Na nyang peugah maut nyoe geuduek bak langét nyang ketujoh. Na nyang peugah bak langét nyang keupeuet. Nyan nyang beujeulaih maut nyoe adalah iduek wateueh langét. Nyan hinan geupeuduek lé Allah Taala wateueh langét. Dijadikan Allah Taala akan dia daripada nur. Ya, meunan. Nyoe geuneuk peugah kiban hi maut nyan. Baroe nyan ka hana geupeugah kiban hi maut. Baroe nyan geupeugah sagai Malik Maut. Kiban hi lagée malaikat Israfil. Hi malaikat Malik Maut lagée malaikat Israfil. Dari ujong aki sampai ujong ulée adalah bulée, oh nyan lom muka rot bak teuti bulée, nyan dan lidah, nyan nyoe. Tapi meunyoe maut kan lagée nyan. Kiban cit hi maut nyoe, maut geuciptakan lé Allah daripada nur, yaitu daripada cahaya geupeugah lé Allah Taala. Dan ada baginya 70.000 kakinya, ka paloe. Maut nyoe rupa jih hana bulée, tapi meugaki. Gaki maut nyoe 70.000 boh gaki jih mantong. Ya, meunan. Geupeugah daripada nur lé Allah, daripada cahaya, oh nyan na aki, padit boh aki jih? 70.000 boh aki jih. Aki tanyoe dua boh sagai. Ya, nyoe. Ya, wie uneun. Meunyoe maut aki jih adalah 70.000 dan 4.000 sayapnya, ka paloe. Na 4.000 boh sayeuep. Aki 70.000, sayeuep jih 4.000. Dan penuh pada segala tubuhnya dengan mata. Ban saboh tuboh maut nyan adalah mata mandum, mata mandum. Klik, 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 klik mandum. Hana boh idong. Hana babah, hana mata mandum. Pum, rata tuboh mana mata mandum. Ya, dan dia maksud. Dan lidah, nyang bau ka lidah lom, lidah ngon mata berarti. Ka? Dan tiada seorang jua pun daripada segala makhluk, daripada manusia dan jin dan unggas dan barang yang bernyawa, melainkan ada pada tubuh maut itu. Ka paloe. Rupa jih muka geutanyoe mandum na bak tuboh Malik Maut. Bak tuboh maut, bèk salah peugah. Muka geutanyoe manusia mandum na bak tuboh maut nyan. Muka binatang mandum na bak tuboh maut nyan. Oh nyan lom muka pula, muka jin, pokok jih segala yang bernyawa selain daripada tumbuh-tumbuhan, tumbuh-tumbuhan kan hana bernyawa. Segala yang bernyawa nyan mandum na muka bak tuboh maut nyan. Kamoe tipèk-tipèk muka tanyoe di bak tuboh maut nyan. Nyan ban. Berarti bak tuboh gobnyan muka geutanyoe dum. Ya, ka kalon keudroe yuk. Pakon muka geutanyoe dum hinan teuma. Ka nyoe? Ya, meunan. Oke dah. Ada pada tubuh maut itu sebanyak bilangan-bilangan mukanya, ka paloe. Ka? Diknan muka maut nyan, diknan keuh jai muka, diknan muka geutanyoe hinoe lam donya, diknan keuh jai muka nyang na bak maut nyan. Hai, hai, hai. Ya. Dan tangan segala makhluk. Dan tangan segala makhluk Allah Taala yang bernyawa, maka mengambil ia akan segala yang bernyawa itu dengan tangannya. Meunan cit jaroe. Hai, hai. Jaroe nyang na bak tuboh maut nyan adalah seuleu-leu jaroe geutanyoe manusia, seuleu-leu jaroe jin. Pokok jih jaroe seuluruh nyang na ateueh bumoe nyoe nyang meunyawöng mandum na bak gobnyan. Berarti muka ngon jaroe habéh peunoh, bayang bak badan gobnyan. Ci bayangkan laju keuban hi man, hom cukôp ngeri hi. Maka jih ubé raya. Hah? Maka jih maut nyan ubé raya, peue raya teuma. Dari phon Nabi Adam sampai kiamat donya mandum muka meutipèk inan. Ya, ha raya. Oke ya. Dan menilai ia dengan mukanya yang berbetulan orang yang hendak mati itu. Rupa jih cara geucok nyawöng. Toh cara geucok nyawöng. Ingat muphom. Cara geucok nyawöng tanyoe maksud soe keuneuk meuninggai. Jih keuneuk meuninggai. Ka. Ka. Muka jih ka na di muka Malik Maut. Malik Maut muka maut nyan. Maksud jih keuneuk meuninggai. Muka jih nyang na bak maut nyan, deuh jih muka jih. Ya, ya. Ya, meunan. Ka padé jih. Nyan meunan cara jih. Rupa jih tujuan muka tanyoe meutipèk bak maut untuk geucok nyawöng teuh lagèe nyan cara rupa jih. Rupa jih hana payah geujak lagèe cerita baroe nyang tapeugah. Hana payah geujak. Meunyoe keuneuk maté soe, keuneuk maté jih, beutôi geu jih muka. Ka maté. Ya, meunan. Karena muka jih na bak tuboh mawöt nyan. Bai geukrak ai muka nyan. Ka maté sinoe daya jih. Ya, meunan. Peue jih iduek di Amerika, peue iduek di Aceh, peue iduek di Australia. Teutap jih, hana payah teutap jih. Ya, geu mantong di muka, ka maté. Ya, meunan cara jih. Demikian pula mengambil nyawa segala makhluk pada tiap-tiap tempat. Ya, meunan hana meucéh pat teuh nyang tempat-tempat jih. Yang jelas cara cok nyawöng cara nyang keu lagèe nyan. Dan apabila menilik seorang manusia yang di dalam dunia ini, ya, meunan, maka hilanglah suatu rupa tubuhnya. Tuboh mawöt itu, nyan ban. Apabila maté sidroe-droe manusia nyang na donya nyoe, maka gadôh muka nyang na tuboh nyan. Na muphom? Meuseuet muka jih, jih ka maté lagèe lôn ceurita bunoe. Meuseuet. Karena muka jih deh bak tuboh nyawöng mawöt bunoe. Ban jih keuneuk cok nyawöng, geu ateueh muka jih, guak geu ateueh muka jih. Ka maté jih kah? Ban ka maté jih, ka gadôh muka jih nyang na bak tuboh mawöt nyan. Berarti nyang na bak tuboh mawöt nyan adalah seluruh muka-muka nyang gohlom maté, termasuk muka tanyoe teubalée nyoe. Nyang na teubalée nyoe, nyoe mandum-mandum na muka mantong ideh bak mawöt, karena gohlom maté teuh. Muka mak tanyoe nyang ka hana lé, ka meuninggai, hana lé, ka gadôh bak tuboh awaknyan karena ka meuninggai. Ya, meunan na muphom. Na mau. Nyang keu lagèe nyan kuasa Allah, ha? Hana masalah. Dan pada suatu riwayat bahwa adalah bagi maut itu empat mukanya. Ya, bak saboh riwayat, keu lagèe nyan. Bak saboh riwayat, muka mawöt nyan, nyan saboh riwayat laén. Riwayat nyang laén, kadang keunoe lé. Ha? Muka mawöt nyan adalah na peuet boh muka mawöt nyan. Nyoe kiban hi mawöt nyan, kon malek maut, bèk salah, kon malaikat Izrail, tapi mawöt. Nya, kiban hi mawöt nyan. Ka, lam saboh riwayat, muka gobnyan na peuet boh muka. Di hadapan keduanya kepalanya. Nya, ban patéh teuma muka, suatu muka di hadapannya. Hai, saboh di muka, di ateueh, di keue, lagèe nyoe. Ya, na peuet boh muka awak nyan. Ha, saboh di keue nyang hinoe saboh. Ka. Kedua pada kepalanya. Saboh teuk bak teuh. Ha, hinoe saboh teuk. Saboh hinoe muka. Saboh hinoe muka. Ketiga, pada belakangnya, saboh teuk hinoe. Lhèe sagoe muka. Ya, meunan lhèe sagoe muka padahai ka. Dan keempat, pada tapak kakinya, saboh teuk baki di muka. Bak tapak kaki na muka. Tanya. Nyan cukôp hayu, bak tapak kaki na muka. Berarti muka gobnyan meusaboh riwayat, hinoe saboh. Di likot saboh. Di ateueh saboh. Ka lhèe boh sagoe meunan. Meunoe. Oh, ceurak meunoe. Ya, meunoe. Ka nyoe? Lhèe boh sagoe meunoe. Ni, keubareh? Ya, meunoe. Ka nyoe? Hinoe saboh, hinoe saboh, hinoe saboh. Ka? Baki lhèe. Oh, lhèe lom saboh teuk bak tapak kaki. Nyan ban hi. Keunan yo teuh. Kok brat yo teuh, ka ya? Ci bayangkan laju kapala teuh lagèe bak filem hantu keudeh. Adapun tatkala mengambil ia akan nyawa segala al-anbiya, nyan ban bunoe geupeugah cara cok kiban, cara cok nyawöng geupeugah lam saboh riwayat dan geukalon muka, ka nyan. Meunyoe nyoe ka lagèe nyan, watèe geucok meunyoe muka lhèe boh nyan, peuet boh nyan, cara cok nyawöng, watèe geuneuk cok nyawöng al-anbiya, yaitu para nabi-nabi dan para rasul-rasul, kiban cara, dan segala malaikat, dan nyawöng segala malaikat, karena malaikat cit meuninggai cit. Nah, dengan mukanya pada kepalanya. Roh al-anbiya atau nabi, roh para rasul, roh para nabi, roh para malaikat, geucok lé di mawöt nyan adalah rot muka, rot ulèe. Watèe nyoe. Keunan muka hinoe, nyang keu rot muka nyoe geucok roh ureueng nyan. Hana roh geutanyoe berarti. Nyoe cok roh tanyoe keu rot ulèe, keu rot muka rot ulèe, rot muka laén. Ka ya? Dan mengambil nyawa segala orang yang mukminin dengan muka yang di hadapannya. Rupa jih muka rot keue nyoe geucok nyawöng ureueng-ureueng nyang mukmin lagèe geutanyoe. Nyan, insya Allah, dan lagèe tanyoe beuseulamat iman, berarti geucok nyawöng tanyoe lé malaikat nyan adalah rot muka rot keue. Ka ya? Dan mengambil nyawa segala kafir dengan muka yang di belakangnya. Geucok nyawöng para kafé, aneuk ureueng kafé, ngon muka rot likot nyoe. Ya, meunan. Maraki hormat, keunoe. Mengambil nyawa segala jin dengan muka yang pada kedua tapak kakinya. Geucok nyawöng jin rot muka rot tapak kaki. Man jin meuninggai, meuninggai. Pajan meuninggai jin? Meuninggai jin watèe kiamat geutarek roh lé Allah Taala. Jinoe jin mantong udép jin. Jén udeb jih dari phon Nabi Adam, ha, han maté-maté sampai kiamat. Kiamat singoh geutarek nyawöng mandum-mandum, teumasok malaikat. Jinoe jén hana maté. Karena jén ka ilakée bak Allah tangguhan untuk beukeukal droe seulama di dunia untuk jak rayu geuta. Geutanyoe nyang beu-abeuet-abeuet nyan rayuan jén. Nya, ma teuman uroe kiamat, kiban cara geucok, geucok aju rot tapak rot aki, rot muka rot aki, ya. Muka rot tapak geucok. Ya, muka rot tapak keureunang geucok. Ya, meunan cara jih. Paling brok. Bermula salah suatu daripada dua kakinya itu berpijak ia di tepi syurga, dan yang satunya lagi berpijak ia di tepi nuraka. Nyang ban raya maut nyan. Siblah gaki, ha, siblah gaki rideh rab binéh syeuruga, siblah gaki teuk rab binéh nuraka. Syeuruga nuraka jih. Inan idang glak, idang mati bak teungoh-teungoh. Ya, meunan. That bra ngeri, that bra yue. Ka beutôi. Dan bahwasanya segala kafir dan segala munafik dan segala yang celaka itu, apabila hadir akan mereka itu oleh maut, oleh mati, niscaya turunlah ia atas mereka itu. Nyan ban. Geupeugah lom adalah apabila keuneuk maté sidroe awak kafé. Apabila keuneuk maté sidroe awak munafék. Ya, awak paling brok. Kan geutanyoe ureuëng Islam. Maka treunlah malaikat nyan, malaikat-malaikat nyan adalah keunoe u bumoe. Treunlah. Ya, dan dari pihak kirinya malaikat azab. Soe treun teuma nyang phon malaikat azab? Malaikat azab nuraka, nyang azab-azab ureuëng nyan. Pat geudong, blah rot wie, nyang hinan geudong. Sigohlom maté nyang ka geudong. Maksud nyoe ka keuneuk maté, ka keuneuk wabah fana ke, ka geudong aju nan, rot binéh rot wie geudong. Geupreh, geupreh teubiet, geuancok. Yang hitam mukanya. Kiban hi malaikat azab nyan hitam muka. Lagi biru dua matanya kan? Itam muka, mata biru. Bèk ka pike kah lagak that mata biru. Mata biru, idong gincu, ôk ji perang. Ka lagak that. Ya, tanyoe galak tu. Uman cit lagak, si agam nyan cit lagak, adék nyan mata biru, idong gincu, ôk ji perang. Mata biru tapeugah lagak, tanyoe jinoe. Kan ya, padahai nyang lagak mata itam lagèe mata lôn. Na lagak kah? Lagak. Ha, ke? Ha. Tiba mata biru hana göt. Nyang pat hai, malaikat azab mata geubiru. Tiga geu ka paleng tu dia tu. Kah? Dan surat mereka, dan surat mereka itu pakaian, dan suruh mereka itu pakaian daripada azab. Nyan ban. Ya ka geucok pakaian daripada azab. Geuneuk azab, geuneuk preh ureuëng kumah jih. Awak kafé ngon awak munafék nyang keuneuk maté ka geupreh gobnyan malaikat azab nyan. Maka duduklah mereka itu padahal jauh daripada mayit itu. Geuduek geupreh maté jih. Mana ka jiôh bacut geuduek hana toe-toe that. Meunyoe toe that awai that yo jih enteuk. Jadi geuduek, jiduek jiôh bacut. Geuduek jiôh bacut geupantong. Nyoe preh maté keu keumah keu, ka kupreh-preh cit. Ka jameun ka dendam, keuneuk balah dendam. Ya, meunan ka awak kafé. Hingga datang malek maut mengambil nyawa mereka itu. Malek maut ka lam troh watèe nyan, ka? Malaikat tu ka geupreh-preh. Ka preh keu, pajan maté, keu ka maté keu jinoe laju keuneuk cok, ka preh keu. Geudong, geupreh maté, hana maté-maté, geupreh, geupreh keu. Malaikat maut ka lam troh, ka lam geutarek nyawöng. Meh ho, ka geujak juga tarek, cok keu deh. Ya, ka dendam, ka datang seubeungèh that-that kan. Kacak ju keunoe, kacak ju keunoe. Kutak, kacak ju keunoe. Ya, meh tayong ya. Ya beungèh that. Ya, mana? Lalu diberi kepada malaikat azab bang geujak malek maut. Ka geutarek nyawöng jih. Ha, geutarek. Bang geutarek, geucok aju. Ha, cok. Encok. Encok aju. Hu geupreh teuma lom. Tasi ka bunoe ka geupreh-preh. Geutakan aju. Hu, geutakan. Huang, keudeh jih teupupe. Lam krak pun nuraka. Man hana nuraka di lom. Hana peutamong. Ureueng lam kuburan, hana peutamong lé lam nuraka. Karena lam kuburan merupakan adalah lam kuburan tanyoe hana nuraka, hana syurga. Man na keunikmatan, na azab. Dah keunikmatan. Ureueng nyang brok, munafék, kafir, ka nyan. Ureueng nyan meunyoe maté, peutamong lam kubu, nyan kubu gobnyan jeuet keu lubang daripada lubang nuraka. Kon nuraka, tapi lubang nuraka. Peue lubang nuraka, lueng nuraka. Jak lun, eunseuk lagèe tanyoe lueng nyoe. Lueng nyoe hôi lé u laôt. Geulam troh geutik tanyoe u laôt. Entah u laôt nyan adalah nuraka, nyoe lueng nyoe adalah geukheun lubang. Meunyoe lam kubu, nyan lubang nuraka. Jalan untuk tamong nuraka nyan bagi ureuëng nyang brok. Meunyoe bagi ureuëng nyang gét, nyan jeuet keu taman syurga. Kan syurga, taman. Meunyoe jih lubang. Meunyoe nyoe taman. Ureuëng nyang gét, ban tatamong lam kubu, ngon cerita biuk, ban tatamong lam kubu. Oh, man gét that sinyak nyoe kok ka akai tanyoe ka seunang tajinan kah? Ban trok keunan seunang geujok laju. Jadi bak hadapan geutanyoe geupeuéh kan lagée nyoe teulintang, meunoe geupeuéh keunan. Ulée tikang keudeh. Barat. Ka. Ban keudeh ulée teuh geubuka aju teuntang ulée geutanyoe jendela. Syuk geupeuha jendela. Geupeuleumah aju ya pat teumpat kah syurga hai. Kan lam syurga nyang tamong tanyoe. Ban lheueh peuleumah, oh man, kok lagak teumpat lôn lam syurga. Nyang keuhinan kah teuma kadu. Kubu gobnyan jeuet keu taman, ka teu'oh taman. Keuban taman. Lapangan, teumpat meu'en-meu'en nyang luwah 70 hasta keudeh, 70 hasta keudeh, 70 hasta keudeh, 70 hasta keudeh. Cukup luwah. Walaupun taeu kubu beuet, watée taeu luwah, besyeh kubu geuh. Ya? Pah meuninggai ureuëng tu'et meuseue. Ka beuôk kubu geuh. Padahai dalam kubu gobnyan, meunyoe gobnyan geuh cukup luwah. Tanyoe hana tateupeue. Geumeu'en-meu'en keudroe geuh hinan. Geupat bungong keudroe geuh gobnyan, geumeu'en ayôn keudroe geuh gobnyan, geumeu'en-meu'en keudroe geuh hinan. Jeuet keu taman syuruga. Tapi meunyoe brok, jeuet keu lubang nuraka. Geuseuntok, geuncok, geuyok-yok tangkeuh bak lubang nuraka nyan sigohlom tatamong nuraka. Dan nuraka leubeh parah lom. Maka jih ureuëng nyang brok geumeudoa sabe, "Ya Allah, ya Tuhanku, ya Allah," bung geutakai malaikat azeub lagée empat geupeugah nyan. "Nabi, ya Allah, bubagaih kiamat hai kuteuntée keupoh," bung geutakat lom. "Nabi, ya Allah, bubagaih kiamat," tuang geupoh lom. Nabi, sabe-sabe ureuëng nyang brok geumeulakée bak Allah bubagaih kiamat. Karena ya geuh hai geuteuntée geupoh lam lubang nuraka, lam kubu. Hana geuteupeue gobnyan troh kiamat leubeh brat lam siksaan. Meunyoe nyan adalah ék siksaan, hana meudaleh. Troh uroe kiamat leubeh brat lam siksaan, hana geuteupeue nyan. Hingga geumeulakée di bubagaih kiamat, pajan kiamat, puang kiamat, kiamat, ilée kok treb, ka kupreh, kok treb ka lam kubu, bum lé geutakat. Nyan meunan. Tapi meunyoe ureuëng-ureuëng nyang gét, geuék, hana meutingat peudeh keu kiamat. Nyang meudoa kiamat, tho ureuëng nyang brok sagai. Karena nyang geupike mangat watée uroe kiamat, hana geuteupeue leubeh parah lom. Nyan meunan, jadi tanyoe beujeuet keu ureuëng nyang gét. Nyoe tanyoe ureuëng nyang gét, seolah-olah tanyoe hana tathée lam kubu watée kiamat teuma watée geubangkét. Heh, putra teumpat nyoe, peue lé lom. Lôn ka mangat keu hari deh, ka mangat nyang kubu tanyoe. Hah? Peue lom teumpat nyoe, teumpat uroe kiamat. Hana lom lagi tuwoe teuh keu kiamat. Tuwoe teuh keu donya, tuwoe teuh keu kiamat, karena seunang dalam kubu. Ya, meunyoe ureuëng brok, tinggai keu donya, tinggai kiamat. Ya Allah, ya Tuhanku, neupuwoe lôn keudeh donya, ya Allah, beujeuet lom ibadat keu Droeneuh, dum lé geutakat malaikat. Hana lé po-po. Ha? Meunan cit watée meunan leubeh meukiamat, laju bak leupah lôn lé. Hana kiamat ilée, geutam lé geutakat. Dayah tu. Ha? Kiban hana geu malaikat azeub. Kalau geujok bunoe empat geupeugah geutarek malaikat maut, geujok ju keu malaikat azeub. Geuyue po. Kiban geu? Ha, sabab brok. Ha. Ya, meunan ka. Mata tanah, kan? Ha. Kiban saya no? Kasih apa? Jangan. Ya. Pasai no ju. Wallahu a'lam bishawab, wa ilaihi turja'un.